Tuni hi video kipat kauvin, shout out khat ga bol u go, shout out khat ga bol tiu tiuvin. Chuchu hile 67 Singsit kiti ama channel jong hi ei ngailu jousen chuche ban le ei support jousen ama channel hi na visit piu tiuvin. Ama jong support thei chan support in, ama hi Facebook a hung het diu hin, ama hi Facebook a hung short comedy ho abol ji in na, ama hin Kaimilin te pa cha ho hi nan het soh kei ding hin lai a hi, screen a hung hi khan koi ding hin ama ni, ama hoi khat chu a channel min hi ji chun ei ngailu jouse le ei support jouse jong ama jong kei nei support bangin, kei nei tosot bangun, ama channel jong hi 67 Singsit channel jong hi ana support chet un tiuvin, ana visit pi teitei u tin, bol thei thei, meh thei thei, ana meh pi teitei u tiuvin, eiho le eiho kitosot lou, kitosot diu na hi ji chun, pangkhom u tiuvin, ama jong subscribe, like, share ho ana bol piu. To hi ji chun, ama hi pan thei chan chan ana pang u te ti chu san chu hin ding kasei na, ipi le a video hi ana pan pai tau to, video hi ana pan u tin, ana kihoulim tau te. Tunia hi video khat ina le doh diu chu hile, Lamka Meitei te kiphinna chi pen chu ina le doh diu hin tin na. Lai a hi asei dan chet va kasei di hin. Churachandpur Meitei United Council Organization nga langin tomun kiphinna abol u chi pen hi tuni hi iga kihoulim khom diu hin tin. Chuban le lai a hi kasei jing sa ma bangin, a video hi tulai hi kan koi masat ji lou ding hitan na. Video hi kahin le chai, kahin bol chai teng le bou video hi anukha pen a kahin koi ding hi. Tuhin thu tam sei talouvin, lai a Meitei te thusei pen hi ana sei tau to, lai a thu cha, Lamka a pona galjam te chungchang thu ana sei tau te. Lai a seina hin, Meitei galjam ho phai sunga hi umkhop mama hitauvin tin, Moreh Lamka KPI a kona ana jamdoh ho organization nga lang kisem uva Manipur Governor pa le Centre langa lamkai ho jouse koma memorandum ape u toh, media masanga athusei u toh, adalhah nau, khoiju le bongnoi lonna gam Kukiland a einung sol tauvin atiuvin, tomun hihen lang dinmun hijongle, hita chun amaho um them thei talou hiuvin na. Chuban le asei kit na hin, tunia demand u jong hi Lamka IDP ho bou a dinga ahipoi, mun dang dang a kona hung jam ho jouse dinga kiphin ahi. Lamka Meitei Council in akilamkai thu ahibouve. IDPs jouse lungkhat thakhat in pangkhom utin ichen namun u thinglhang gam a einung chensah kit un, thuneina, lai a sei hin na, theina dingin thunei vaihom ho koma kiphin a kitao jing ahi, ka lou, ka in ka lou ka kinung le kit theina ding uvin tia hi chom, tia hi asei hin na chaina pen a. Lai a hin het thei di pen chu, Lamka a pana eihon gal inei uva pana ana jam ho, lai Assam te, khosunga ana cheng ho, amaho, eiho umla, eiho Kukiland nop dan, eiho Kukiland a hi cheng nom mama jeng hitauvin na, hung kilen nom mama jeng hitauvin, amaho hi ei lhangai mama jeng uvin. Ajeh chu amaho hi ipi dinga ei Kukiland lhangai ham tile, nidang a pat eihon Meitei te ina bol dan u, ina khoukhah dan u hi amaho hin asuhmil hoi hilou bou hin na. Eiho gam, Kukiland gam hi amaho hin khoiju le bongnoi lonna gam hi alhangai mama ahi ti chu hoitah kichen tai ahi uvin. Chuban le lai a hin neokhat kalunggel neokhat hin jep lut ing kati. Lai a hin, tua hi Meitei CSO hon jong Imphal a Kuki ho ahung lut theina ding kikham tapouve tia hi asei hi. Airport, hospital ho a jong nahung thei u ahitai. Central government koma thupha choina thu alhangsap le uve, central het dinga chu Meitei ho hi mi pha dan dan a kilang ji hinla, atahtah hilou. Amaho drama lila tho maimai hi na, hijeh chun tahsan khau tiuvin. Jote le amaho hi mi drama lila themte hi min nan lhep lha thei jeh chun, tabang ho an kiveng doh te kati nom in, ban le phai a athi kha nailou, a insung thi kha nailou ho chu naga chen lut thei kit diu na, na pu na lou a la naga chen lut kit thei u ti chu. Achom lam kim tah tuni khan le doh ahin tin. kipa um in, abul a pat a atop chan a ina sub, ina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahung seiyin, jan hi chun hiche video hi ka upload hitan hinla, tulai YouTube update thah um jeh chun, upload na le umdan khu ama khu ipi ti ti ham, voice dubbing ana um ji hin, a voice dubbing um ji a chu tulai video i upload na le i sound um ji tah chi a chu hiche video hi kan sem thah a kan bol thah ahi ti chu, subscriber ho le i support ho koma kan sei ho. Hijongle tuni ka video ka bol thei chu chan chu hitan ka sei hi nai lou le, na ngaima ding uva ka seidoh kha le lungset in kingaidam u hite. Hijongle tuni a ding in hichan hin chai tang kate. IDPC ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯥꯏꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯁꯨ ꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯦ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ, ꯃꯣꯔꯦ, ꯁꯨꯒꯨꯅꯨ, ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, IDP ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯕ, ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ, ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ IDP ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯆꯪꯕꯤꯔꯨꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯤ 20ꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯎꯅꯔꯦ꯫